Arvatavasti toob valitsuse plaan maad ümber hinnata kaasa maamaksu tõusu. Ühelt poolt on mõte mõistlik, sest viimati hinnati maa väärtust 2001. aastal. 18 aastaga on aga väga palju muutunud. Tänane olukord on selline, et Rahandusministeeriumi ja Keskkonnaministeeriumi ja Maa-ameti ametnikud käivad täna koos iganädalaselt ja töötavad siis erinevate võimalike variantide kallal, et nendega siis tulla jaanuaris valitsuse ette. Aga mida see ikkagi tähendab, mis signaali on ministerid välja saatnud, et tuleb maamaksu tõus, aga tuleb järgjärgult, et kuidas sellest aru saada? Ma pigem ütleksin niimoodi, et ministerid on öelnud välja sõnumi, et maate korralist hindamist tänane valitsus toetab, aga jällegi selle otsuse konkreetselt, kas see maate korraline hindamine tuleb, selle saab siis anda ikkagi Vabariigi valitsus pärast seda, kui see arutelu toimub valitsuses. Inimestele rahustuseks nii palju tõesti öelda, et me oleme ikkagi välja töötamas selliseid variante, et seda tõusu selliselt ei tule nii nagu seda täna spekuleeritakse. Margit Martinson vihjas, et võimalikest variantidest, mis puudutavad maamaksu tõstmist, võib olla pädevam rääkima riigihalduse minister Jaak Aab. Kui me hindame selle maa ära, siis on see alus, millega seda maad maksustada, ka õige ja õiglane. Kuidas ta kandub nüüd maamaksu üle? Ei oska praegu vastata. Ma tean, et on omad ettepanekud maa-ametil, kuidas maamaksuseadust muuta, ka rahandusministeeriumil. Teatud üldpõhimõtted, mis praegu kehtivad, tõenäoliselt jäävad ju ka edaspidi. Ütleme, et kodualune maa, kus inimene elab ja on ka registris, on ju maksust vabastatud kuni 1500 ruutmeetrit. Ja ma usun, et midagi taolist võib edasi, see on siis üle Eesti. Murekoht on aga selles, et paljud omavalitsused rakendavad maa maksustamisel maksimaalset määra, mis on 2,5%. Praegu peakski tegelema sellega, et kuidas reguleerida maksustamise protsenti, sest kui ka edaspidi omavalitsused seda teed lähevad tõuseks paljudel maaomanikel maamaks lakke. Hetkel on eriti mures paljud need koduomanikud, kes on aastaid tagasi ehitanud kodu suuremale krundile kui 1500 ruutmeetrit. Minister väidab, et see on väga pikk protsess ja kohe ei muutu midagi. Tegelikult seda mõju saab ju hinnata täpsemalt, kuidas see maamaks kas kasvab või ei kasva, siis kui maahind on selgitatud välja. Ja siis saab vaadata juba neid asju, kas ta peaks rakenduma kohe. Tõenäoliselt rahandusministeerium on kogu aeg rääkinud ka sellest, et kui see maa hind on kõrgem ja maamaksu määr on omavalitsuse otsustada küll, siis võib ju panna mingisuguse piirangu peale, et ta ei saaks tõusta näiteks teatud protsendi võrra aastas. Ja kindlasti on siis mingi ülemineku aeg, enne kui see maamaks hakkab sellele hinnale vastama. On võimalik ka maamaksuseadust muuta niimoodi, et see maamaksustamine kõrgem hinne ei ole 2,5, vaid on madalam mingi perioodi näiteks. Neid variante on palju ja keegi ei ole ju sisuliselt neid veel arutanud. Minister Aab lisas, et praegu koostatakse maade hindamise mõjuanalüüsi ja töötatakse välja just neid meetmeid, mis tõkestaksid maamaksu kiiret tõusu.